Kunwi ad yeṭṭafaren ahil n tilivizyu aɣelnaw aserban n tmaziɣt, azul, mreḥba yes-wen. Azul d aḥmayan, merra wid yeṭṭafaren ahil n tilivizyu aɣelnaw aserban n tmaziɣt. Am yal tikkelt, nnuɣ tanumi nettawi-yawen-d amaynut, ayen ad ilin d wayen ad ilin ɣef leḥsab n ddurt. Dima d isallen i icudden ɣer isallen n yidles. Am wakken teẓram, daɣen d ttiɛad i wakken ad ken-id-nesmekti s wayen i d-illan merra d ayen i icudden ɣer igemmi n tmurt-nneɣ, imi tamanaɣt merra neɣ tamnaḍt n Leqbayel s umata d tin i icudden u d tin lqayen, u d tin i d-ijemɛen ddeqs n yigerrujen i icebbḥen mačči d kra. Aladɣa ayen yeqqnen ɣer igemmi lqayen n tmurt-nneɣ, ama d leɛwayed, ama d lɛadat akk i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, yewwi-d fell-aneɣ ad nesseḥbiber fell-asent akken iwata lḥal. Ccbaḥa i izedɣen tamnaḍt neɣ tamanaɣt n Lezzayer s umata, tamurt-nneɣ d ccbaḥa i tt-izedɣen igemmi lqayen n tmurt-nneɣ. Zzyada n ttfaṣil i wakken ad nemmeslay ɣef wayen i icudden ɣer leɛwayed, ɣer temnaḍt n Leqbayel, ccbaḥa-ines d ugerruj yakan i yettwaffren deg-s. Mbeɛd lǧigal inebgi n wass-a, i wakken ad twalim inebgi n lḥerma i ɣ-d-yusan. I wakken ad d-nemmeslay ɣef ccbaḥa, ɣef ugerruj i tejmeɛ temnaḍt n Leqbayel, ddeqs n yimyura d wid yesɛan tiktiwin d imnadiyen i yettarran lwelha-nsen i wakken ad d-nadin wa d-skeflen ccbaḥa d ugerruj n leɛwayed akk i d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Nreḥḥeb s inebgi n lḥerma. Wagi d Mass Mawci Musa i d-yusan si lwilaya n Bgayet. Mreḥba yes-k, azul fell-ak ɣer tedwilt-nneɣ. Tanemmirt a gma Lexḍar. Ad wen-d-iniɣ i wayetma i d-ittwalin anda ma llan, akken ma llan, mreḥba yes-wen, azul fell-awen. Sikkid-d ar ɣur-i ma theddreḍ. Ouais, d'accord. Kemmel, donc, bɣiɣ kan ad k-sseqsiɣ di tazwara, adlis-agi i d-tessufɣeḍ umi tsemmaḍ Lmenturat Ddhabiya fi Kanz Lmeɛlumat Lamaziɣiya, ma nezmer ad nwali kan déjà deg yisem-is, yewwi-d lmeɛna d ameqqran, ddheb d lḥaǧa ɣlayen neɣ ureɣ akken i s-neqqar nekni, lakked ayen yejmeɛ neɣ lkanz agerruj-agi i tejmeɛ tmaziɣt s umata. Kečč ayɣer, ya, ma seqsaɣ-k-id ɣef udlis-agi-inek, ayɣer i s-textareḍ isem-agi yakan? Isem-agi, akken deg wawal-ik mi d-tenniḍ, Lmenturat Ddhabiya fi Kanz Lmeɛlumat Lamaziɣiya. S tmaziɣt, timceyrin neɣ timzuzzrin n wureɣ. Ɣef annect-nni, seg ɣur-i kan. Deg ugerruj n tmussniwin timaziɣin. Ijmel-d, ijmeɛ-d kra yellan n tmussniwin iqqnen ɣer tmaziɣt akked tmazɣa. Ama deg tama n ddin, ama deg tama n tutlayt, ama deg tsertit, ama deg udlis, kra yellan, ula d le sport, ula d addal. Yeɛni fkiɣ-asen merra azal-nsen. Win i t-iɣran, yeɛni, ad yaf zzi-s aṭas n tmussniwin, ad d-isfayed zzi-s mliḥ mliḥ. Ma yella aseqsa-k-id ɣef udlis-agi, acu n le genre n udlisen i nezmer ad ten-nṣennef ass-agi? Wagi, akken s-qqaren s taɛrabt, ad t-nṣennef ضمن كتب الثقافة العامة. Ur yelli ara kitab, yeɛni, culture générale. Ur yelli ara d adlis yellan yetɛemmeq deg yiwet n temsalt, deg tteḥlil neɣ deg lfikr, walakin ijmel-d merra ttaqafa lɛamma. Wagi, livre-agi zemren ad t-ɣren widak yesɛan lmustawa ɛlayen, widak yesɛan lmustawa yellan cwiya kan akka, ɣas mi yessen kan ad iɣer, ad d-isfayed zzi-s. Ɣef annect-agi dɣa i k-id-seqsiɣ, dɣa ma yella seqsiɣ-k-id ssebba n udlis-agi, d acu k-yeǧǧan i wakken ass-a ad terreḍ lwelha-k i wakken ad tessufɣeḍ adlis yecban wagi? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Adlis-agi-ni, tazwara, uqbel ad sɛuɣ lfekra-yini, takti-agi, i wakken ad d-aruɣ adlis-agi, asmi i d-ufiɣ iman-iw deg la période-nni n lycée, ttemjadaleɣ nekkni d imdukal-iw, d leḥbab-iw, f temsal-agi n wedlis, d l'identité, lhawiya. Lhawiya. Découvriɣ-d, yeɛni, lhawiya-inu, d tamaziɣt, tineslemt, tazzayrit. Bɣiɣ ad issineɣ zzi-s, Allah ɣaleb, ur ufiɣ ara lwajed nekkini, ɣriɣ, sɛiɣ la base deg taɛrabt akter n tutlayt nniḍen n tefransist, par exemple. U bɣiɣ ad issineɣ tutlayt-iw, laṣel-iw d umezruy-inu. Ur ufiɣ ara lwajed, lketṛa n idlisen i d-yuran f annect-ayini ttwaketben, uran s tṛumit. Ihi, ɛettbeɣ iman-iw, ɣriɣ deg idlisen, ama s taɛrabt, ama deg tefransist, ssexdameɣ dictionnaire, lammi i d-jemɛeɣ aṭas n tmussniwin, zemreɣ ad akken i semmaɣ i udlis-agi d agerruj d ameqqran i d-jemɛeɣ n tmussnawin, ufiɣ, ketbeɣ-ten deg registre. Ihi nniɣ-as, ayen i d-jemɛeɣ akka, Allah ibarek, ur bɣiɣ ara ad iruḥ kan akkenni ad t-issineɣ nekki kan ad iqqim deg wallaɣ-iw, Mada bina ad sfayden zzi-s waytma, swa imeẓyanen, wid meqqren. Imeẓyanen, imeqqranen, u imaziɣen, même d waɛraben, yeɛni widak yeɣran taɛrabt. Ɣef annect-agi kan i bɣiɣ ad k-seqsiɣ, ma nemmeslay-d ɣef tɣerma, ɣef lḥaḍara, neɣ ɣef tmaziɣt s umata, iswiren merra i d-ɛedda irkelli, ad tt-naf, mi d-tenniḍ di tazwara, d agerruj lqayen i d-tjemɛeḍ merra, terriḍ-t-id deg udlis-agi. Ma nemmeslay-d ɣef lmuḥtama neɣ ayen yellan zdaxel n tektabt-agi d agerruj. Ma nemmeslay, ad ɣ-d-temmeslayeḍ kan ciṭiṭuḥ ɣer amek i d-tɛedda tmaziɣt seg yiswir nniḍen. Ma ad tt-id-nawi si Siwa ɣer les Îles Canaries, meslay-aneɣ ciṭuḥ akken ad nẓer ɣef lmuḥtawa-ines. Nɛam. Ihi, adlis-agi-ni, bḍiɣ-t f 13 les chapitres, 13 lfuṣul. Lfeṣl, bdiɣ-t akken i yebda zzman. Lḥaǧa tamezwarut d laṣel wa lbidaya, yeɛni amek i yella umdan amaziɣ, amek i semman, amek i semman iman-nsen, amek i semman wiyaḍnin, f laṣel-nsen, même qbel amdan, qbel amdan llan ttɛacen deg lqaɛa les dinosaures, Tamazɣa ɛacen zik les dinosaures daɣenni, lwaḥi tɣermiwin timezwura, hedreɣ-d f tɣermiwin timezwura, kam lḥaḍara lɛatiriya, lqefṣiya, ila axirihi. Umbeɛd qqleɣ ɣer chapitre nniḍen, hedreɣ-d f tmaziɣt d ddiyanat. U illa-d umdan deg ddunit, tella-d did-s ddiyana. Yeɛni d ayen illan deg lɛilaqa i yellan d umdan, amdan yettidir, yettidir akked ddiyana-ines. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ihi bdiɣ-tt-id deg lwataniya, asmi ɛebden iṭij, ɛebden laliha, illan yeɛni Nezmer ad d-nini thedreḍ ɣef lmaraḥil lbidaiya, yiwet yiwet. Qqleɣ-d ɣer lyahudiya, belli xilla ahat ur neɛlim ara belli Imaziɣen swa isem-nsen neɣ imdanen-nsen. Ɣef annect-agi dɣa bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, dɣa deg yiswiren deg i d-tɛedda tmaziɣt, amek tessawḍeḍ bac ad tawḍeḍ ɣer les Îles Canaries? Anɛam. Ihi nniɣ-d, tenniḍ amek i d Amek i d-nkemmel bac ad naweḍ ɣer les Îles Canaries, tma lbeḥt-inek amek i t-txedmeḍ? Aywa, nniɣ-d lbeḥt-agi ur yeɛni ara tamnaḍt n Leqbayel kan, walakin Tamazɣa akken ma tella, bdu-tt seg Siwa, deg Maṣer, alma d tegzirin n Lkanari, bdu-tt deg yilel agrakal, alma d tanṣafit n ṣṣeḥra, Tamazɣa merra. Ihi, semmeḥ-iyi ad kemmleɣ deg wawal-iw, kemmel deg wawal-ik. Ddiyanat, Imaziɣen ttwabdaren uma deg la Bible, xilla ahat ur neɛlim ara s wakka-yi, llan wawalen matalen deg l'islam, llan matalen deg Lqur'an, llan lmufassirin, lɛulama i d-yennan, llan imeslayen laṣel-nsen deg tmaziɣt. Nebder-d daɣen-nni ayen i d-ǧǧan, ayen i xedmen Imaziɣen i tmasiḥit, llan même les papes, yeɛni lbabawat, ɛla ɛerc lbabawiya d Imaziɣen. Llan ttabiɛin deg l'islam daɣen, imi d-kecmen l'islam, llan ttabiɛin i iɛacen lwaḥi d ṣṣuḥaba, d Imaziɣen. Llan lmutanabbi'in, llan tarjamat i Lqur'an, hedreɣ-d i wacu i xtaren Imaziɣen lqira'a n Werc, ay mexṣuṣ, yeɛni, i umkan n Tmazɣa. Lǧameɛ amenzu i yebnan deg Tmazɣa. Amkan amenzu, xilla ahat ur neɛlim ara daɣen belli amkan, tamnaḍt, yeɛni n Leqbayel, i yesɛan leǧwameɛ akter merra deg tmurt n Lezzayer. Dayi, ɛla ḥsab liḥṣa'at n wizarat ccu'un ddiniya. U tani lmeǧhud i xedmen Imaziɣen, lmeǧhud d ameqqran, necren l'islam deg tmurt n Landalus, deg Ɣerb Ifriqiya, ssawḍen armi d tamurt lǧuzur Lmaldif, akkin zdat Lhend, d Amaziɣ i yesfesḥen l'islam, i yeskecmen l'islam ɣer tmurt-agi. Dima kan teqqimeḍ ɣef tudert, amek i d-yekker umdan, ddiyana akked yedda, akked yelḥa, amek ikemmel ɣer zdat. Ma nemmeslay-d ɣef leɛwayed d wayen nniḍen, amek i ten-tessekcmeḍ kečč deg udlis-agi-inek? Leɛwayed bedreɣ-tent-id, ddan mkul chapitre, seddaɣ-d zzit leɛwayed, matalan, mi d-hedreɣ ɣef ddiyana, bedreɣ-d leɛwayed i llan, usant-d deg ddiyana, ayen i d-newwert, matalan, i d-iqqimen deg lmasiḥiya, ayen i d-iqqimen, ayen yellan deg l'islam. Mi d-qqleɣ, matalan, hedreɣ-d f ayen iɛnan, chapitre iɛnan, matalan, l'adab, d acu i d-ǧǧan deg ladab, acu i d-ǧǧan Imaziɣen deg ladab, deg lfunun, deg leɣna, ama deg ccḍeḥ, deg lmusiqa, yeɛni d acu i d tturat amaziɣi deg uḥric-agi. Mkul lfeṣl seddaɣ-d deg-s leɛwayed. Semmeḥ-iyi kan, Musa, bɣiɣ ad k-seqsiɣ, ma nemmeslay-d ɣer udlis-agi, dima yewwet-d, yesneɛt-d agerruj lqayen n Tmazɣa s umata. Ayen ur teɛriḍt ara ula d kečč ad tketbeḍ neɣ ad taruḍ s tmaziɣt, s yisekkilen n tmaziɣt, turaḍ s taɛrabt, ayɣer? Dagi nebɣa ad nefhem. Aseqsi d lɛali-t, yerna xilla aṭas n medden i t-id-ittseqsayen. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a gma Lexḍer belli aql-aɣ nettɛic deg Lezzayer, u deg Tmazɣa akken ma s umata, la zissin lɛanaṣir, yeɛni, i yellan zedɣen amkan-agi. Llan Imaziɣen, llan widak yettwaɛerrben. Aɛraben neɣ widak yettwaɛerrben. U nekkni, widak yettarun s tmaziɣt, s tefransist, d lḥaǧa lɛali, ad ssiwḍen adlis-nneɣ, ad ssiwḍen taɣerma-nneɣ i leǧnas nnaṭnin. Lameɛna, ikna-yi Rebbi, lukan daɣen-nni ad nemsefham daɣen d waytmaten-nneɣ i llan ttwaɛerrben, ttɛicen did-neɣ. Yeɛni, nezmer ad d-nini akken d lqaṭiɛa. Mais lukan, mačči ɣef lqaṭiɛa-nni kan i bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Ufan lukan meḥsub tnudaḍ ciṭiṭuḥ, ad twaliḍ albaɛḍ ad k-id-iwellhen, albaɛḍ deg tesdawit, ad k-d-ifk akkagi ciṭiṭuḥ, meɛna mazal tesɛiḍ lweqt ar zdat, iwakken ad txedmeḍ s zzyada winat. Dima d ameslay ɣef ccna, ɣef leɛwayed, ɣef ccbaḥa, ilmeẓyen, leɛwayed, d igemmi lqayen n tmurt-nneɣ. Ad uɣaleɣ ɣer Mass Musa. Mass Musa, seqsaɣ-k-id adlis-agi, yewwi-d ajdid. Ajdid, meɛna ma nemmeslay-d fell-as, ddeqs tura n leɛwayed i nesɛa di temnaḍt n Leqbayel, bdant ad ttruḥunt neɣ di zawal, ttruḥunt ta deffir ta. Tura keččini yiwen am kečč neɣ albaɛḍ i yettnadin, neɣ imnadiyen merra i yettnadin i wakken ad arun leɛwayed-nneɣ d umezruy-nneɣ lqayen i nesɛa nekni. Ass-a ma nemmeslay-d ɣef leɛwayed, dɣa keččini aql-ik d ilemẓi n wass-a, i lǧal i d-iteddun. Acu tzemreḍ ad taruḍ, d acu tjemɛeḍ deg udlis-agi-inek, imi d agerruj yakan i s-tenniḍ di tazwara? Tura, ɛla kulli ḥal, bac ad netɛemmeq mliḥ mkul lɛunṣur deg lkitab-agi, ur s-tekfaweɣ ara. Ur nesɛi ara lweqt aṭas tazwara. Ur nesɛi ara lweqt. Ihi, jemleɣ-d kan akka yini deg yeɛnan adlis-nneɣ, deg lmusiqa, bedreɣ-d icennayen, bedreɣ-d matalan lmeɛlumat, matalan akken s-qqaren ṭarifa, ismawen, ad issin ismawen inaṣliyen, matalan ifennanen, wakken imeɛrufen mxalafen, ccna amaziɣ akken ma yella, hedreḍ f الأغنية النضالية الأمازيغية, xuṣuṣan deg la période-nni n ssebɛinat, tamaninat, icennayen imeqqranen fell-asen, matalan, widak yellan d lmacahir deg les musiciens n Leqbayel, akka Muḥemmed Igerbucen, ad t-yerḥem Rebbi, u Imaziɣen daɣen sɛan ccḍiḥ spécial, raqaṣat tfulkluriya, yellan mechurit daɣen ɛla mustawa lɛalem. Musa, hedreḍ f umezgun amaziɣ, amezgun amaziɣ, neɣ daɣen yesɛa le rôle d ameqqran deg ttaqafa. Ɣef annect-agi tura i k-d-nniɣ, a Musa, tura adlis-agi, est-ce que yezmer walbeɛḍ ad t-yeɛtamed akka ccɣel ad t-yerr d lmarǧeɛ? Bla ccek, leɛtab i nɛettabeɣ fell-as, ncallah ur yettruḥu ara kan akken xayeb. Sxedmeɣ aṭas les ouvrages, ama deg taɛrabt, ama s tefransist, ama mkul lmeɛluma seddaɣ-as din lmerǧeɛ-is, winna i t-iɣran ad ittkel, yeɛni, ayen i d-yufa dinna, mačči deg lhawa kan i d-yusa, yesɛa lmerǧeɛ, yesɛa s ttaḥqiq s kullec. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, aṭas n leɛwayed i nesɛa, par exemple, ma nemmeslay-d isefra-nni n zik, icewwiqen-nni sɛant temɣarin, aṭas n lḥaǧa i nesɛa tettruḥu. Dɣa kečč ass azekka, ahat lukan ad ddmeḍ albaɛḍ deg yimnadiyen, ayɣer ur ttilin ara wid izemren ad arun lḥaǧa-agi-ni, i wakken ad d-teqqim d ttbut ass-a gar-aneɣ? Ɛawed-iyi-d aseqsi, meɛna. Ad k-qqareɣ aṭas n leḥwayeǧ, lɛadat i nesɛa zik, d lɛadat akked taqalid. Llant, par exemple, ad txedmeḍ lḥaǧa, i d-ifk lmatal, lḥikam, lqiṣaṣ-nni akk n zik. Ad tent-twali belli ruḥent. Ruḥent, ih. Ayɣer ulac win ad tent-iketben, wakken ad tent-nwali ass-agi gar-aneɣ? Annect-a, yeɛni, ad d-iniɣ, c'est dommage, mliḥ, mliḥ. Yiwen mi ara tafeḍ, mi ara yessexdam isefra d lemtul n lejdud-is, ad iqqel ad yettsetḥi, ad iqqel ad s-qqaren lehdur n temɣart, neɣ iqqel am akken i démodé wannect-agi, netta xaṭi, annect-agi d la personnalité n umdan, d lhuwiya, d ttaqafa, ur tt-wid ara ad tt-inker yiwen. Ilaq ad tt-idɛem yiwen s tektabin, s ttesjilat deg les radios, lḥaǧa yellan ilaq ad nesseḥres fell-as. Ad nettwali zik, ad teqqimeḍ d walbeɛḍ, yeɣleb-ik di leɛmer, ad k-id-iwali d awal i k-d-ifkan yiwen lmatal kan akka, fiḥel ma ihḍer-d. Anɛam. Fhem-it neɣ eǧǧ-it. Mais ad k-yeǧǧ ad tnadiḍ ad teẓreḍ d acu-t. Anɛam. Mais tura ulac-itt lḥaǧa-nni. Ulac-itt, ulac-itt mliḥ, mliḥ, c'est dommage. Zik ad teḍru lḥaǧa, ad d-awin taqsiṭ fell-as neɣ ad d-awin tamacahut. Tamacahut-nni, anda lɛada-nni n zik, ad teqqimeḍ ɣef lmida, ɣer lkanun, ad tjemɛeḍ akk yiwen ad k-d-yeḥku taḥkayt ɣef temɣart n zik, ulac-itent tura leḥwayeǧ-agi. Akka. Anda llant? Nekk ɛla kulli ḥal deg lkitab-ayini, jemɛeɣ-d akka kra i s-qqaren nawadir wa ṭara'if amaziɣiyya. Ɛla kulli ḥal, ɣas akka meqqer yesɛa 639 wudmawen n ṣṣafaḥat. Lameɛna ur zmireɣ ara ad jemleɣ akka-yi deg yiwen uḥric, ad d-ketbeɣ ayen i d-uran, ayen i ttwidaf i d-aruɣ, ur d-ikeffi ara umkan. Walakin d tewǧihat kan akka-yini, ddmeḍ lḥaǧa yellan mechuret, matalan, ayen i d-ǧǧan Imaziɣen akken ma llan. Matalan, rriwaya tamezwart merra deg ttarix d amaziɣ i t-id-iketben, Apulius. Llan Imaziɣen xedmen, yeɛni, idlisen, rnan-d i lluɣat nnaṭnin, llan les mots deg lefransi, deg l'anglais, deg l'espagnol, laṣel-nsen deg tmaziɣt i d-kksen. Yeɛni, Bac ad twaliḍ belli tamaziɣt ur tesɛi ara tilisa. Ur tesɛi ara tilisa, akka, ṣṣeḥ. Ad uɣaleɣ ɣur-k, Mass Musa, lqayen ɣef leɛwayed, ɣef ugerruj merra i tesɛa tmaziɣt. Dima ad nuɣal ɣer Mass Musa. Mass Musa, ma steqsaɣ-k-id, Imaziɣen s umata qedcen di yal aḥric. Deg uḥric n lɛilm neɣ n tmusni, d acu tzemreḍ ad d-tiniḍ? Nɛam. Imaziɣen xedmen i tmusni, ǧǧan-d, yeɛni, leḥwayeǧ d timeqqranin, ɣeflen fell-as, yeɛni, xilla ur neɛlim ara s-yes-sen. Icaṭ kan ma nniɣ-d belli llan Imaziɣen wwḍen ɣer wayyur. Balak ad ixleɛ yiwen ad d-yini d acu bezzaf i tẓeyydeḍ lehdur, walakin d ayen illan d ṣṣeḥ, wwḍen Imaziɣen ɣer wayyur s yismawen-nsen, mačči s lǧetta-nsen, llan imukan deg wayyur, semman-asen ɣer lɛulama d Imaziɣen, ilmend wayen i d-ǧǧan i umdan deg tmussni. Dima ad uɣaleɣ ɣer ɣur-k, Mass Musa. Tura, ass-agi, ma steqsaɣ-k-id ɣer les projets-inek sya ar zdat, d acu i tettwaliḍ? Est-ce que ad teqqimeḍ kan deg yidlisen-agi, neɣ ad tnadiḍ ama kter wakken ad tessiwḍeḍ agerruj n Timmuzɣa s umata akken iwata lḥal? Ncallah, yeɛni, nekk ttmenniɣ mačči d tayi i d la gare taneggart, ttmenniɣ ncallah ad kemmleɣ ɣer zdat. U bɣiɣ ad beddleɣ lḥaǧa nnaṭnin, ad qqleɣ matalan akken i d-tenniḍ, ad jemɛeɣ matalan tiqsiṭin-nneɣ n zik-nni, ad jemɛeɣ matalan isefra, ad xedmeɣ daɣen deg uḥric-ayini. Dima ad uɣaleɣ ɣur-wen imferǧen-a, yal tikkelt nettak-awen ttiɛad i terkent n l'agenda n yidles, baɛd lǧingel, agenda n yidles, ad uɣaleɣ ɣur-wen. L'agenda n yidles ad tt-id-nebdu si lwilaya n Tisemsilt, anida i d-tewweḍ ɣer taggara-s tfaska n ccna n Lbadwi, imi d tadwilt anda i d-tella yiwet n temzizelt meqqren, anida i ferqen ddeqs n warrazen ɣef wid i d-yufraren di temzizelt-agi. Syina ad nruḥ ɣer ssinima, anida i d-iwekked deg yiwet n temlilit umsufeɣ azzayri Mass Ḥmed Racdi, di lmuntada n yiɣallen n laman dagi di Lezzayer Tamaneɣt, iwekked-d dakken asaru-ines n Lɛaqid Luṭfi ara yekfun d kra n wagguren kan akka sya ar zdat, ad d-yettwassenɛet lakked usaru n Krim Belqasem, i iwejden 8 wagguren ayagini, u yetturaǧu i wakken ad d-yettussenɛet deg waggur n novembre lakked octobre i d-iteddun. Wa d-nuɣal wa nruḥ ɣer ddiwan aɣelnaw, imi ddiwan aɣelnaw yestenya yiwen n lewfaq lakked le site n YouTube, i wakken yal tikkelt, yal ayen ad d-iɛeddin leqdic azzayri, ama d ccna, ama d tamezgunt, ama d lḥaǧa nniḍen, ad yuɣal unaẓur azzayri ad yettuxelleṣ fell-as, wagi d lewfaq i yettustenyan ṣafi sin wagguren mbeɛd mi yettustenya. Wa d-uɣaleɣ wa nruḥ ɣer lwilaya n Wehran, anida i tebda tfaska tasdawant tamezwarut n usaru uzzilin, 14 n yisura i yettekkan di temlilit-agi, d yiwen n leqdic ara ikemmlen i wakken daɣen ad ttwaferqen tlata warrazen ɣef isura ad d-yufraren i tikkelt nniḍen di tedwilt-agi tamezwarut n usaru i d-yellan di lwilaya n Wehran. Wa d-nekfu, wa nruḥ dima di Tizi Wezzu, ad wen-d-iniɣ akk ṣaḥḥa Remḍan-nwen. Nessaweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ, awal-ik n taggara, Mass Musa. Tanemmirt a gma, tanemmirt a gma Lexḍer mi ɣ-tɛerḍeḍ ɣef tedwilt-ayini, u tanemmirt i kra win i ɣ-d-iẓran daɣenni, akked d amsufeɣ n tedwilt-ayini, d ugraw yellan iqdec fell-as. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, Mass Musa, imferǧen-nneɣ. Dima kan ad d-smektiɣ abrid n limayl-nneɣ, www.ttiɛadnidles@ontv.dz, ad k-id-yessaffici ɣef les écrans-nwen. Ad ken-neǧǧ di lehna d lxir. Ar timlilit, afud igerrzen ɣef umaṭṭaf n tilivizyu aɣelnaw wis rebɛa n tmaziɣt. Ṣaḥḥa Remḍan-nwen, qqimet di lehna d lxir. Sser n zzher.